Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Эфирехь ю «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача, и дӀахьош ву Арипханов Адам. Тахана вай передачехь дакъалоцуш ву вай махкахь а, дозанал арахьа дика вевзаш волу яздархо, поэт, литературин критик волу, Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъашхо волу Бурчаев Хьалим. Хьалим, хьо марша вогӀийла. Мел со марша. Хьалим, уггар хьалха вай къамел дӀадолош, вайна ма-хаъара, хӀокху тӀаьххьарчу шерашкахь нохчийн литературо баккхий кхиамаш бахана, иза вайна гуш ду яздархойн союзо кху шарахь а стохка а дуккха а жайнаш арахецна хилар. ТӀаккха цо гойту-кх вайна нохчийн литературехь баккхий кхиамаш баьхна хилар. ТӀаккха цунах лаьцна хӀун эр дара ахь цу хьокъехь, хьайн дог-ойла хьовсийта вайна? ХӀокху тӀаьххьарчу шина шарахь, ахьа ма-аллара, дика кхиамаш беш схьадогӀуш бу нохчийн литература, яздархой а, тӀаккха цара арахоьцуш книгаш ю шорта. ТӀаккха стохка дуьйна хӀокху 20 сов арахецна, хӀинца хӀокху шарахь тхо 13 арахеца кхиийна тхо, иштта Айдамир Абузар дуьнен тӀе ваьлла 90 шо кхачарна лерина, цуьнан 8 том книга, цуьнан кхолларалла вовшахтоьхна, иштта арахецна, кечам бина дӀа чуелла ю, хӀинца кеста цхьана баттахь зорбане аравелларш ю уьш. ТӀаккха и оха болх жигара баккхар хӀун ду аьлча, вайн республикан куьйгалло а, тӀаккха кхуза ваийтина яздархойн союзан председатель Елисаев Ӏаламат. Ткъа ша эцу гӀуллакхна, нохчийн гӀуллакхна тӀехьа стаг ву, цундела цо а дуьххьара тхо вовшахкхетча, юьхьар лаьцна некъ хӀун бара тхо, цо аьлларг а, вай халкъана пайде йоцург арахоьцур яц вай тӀаккха. Вай оьшург арахоьцур, тоьлларг бен арахоьцур вац аьлла бина барт бу, декъала хетамана, тӀаккха эс тӀехь къахьоьгуш, эс тӀехь болх беш ду тхо, тӀаккха гӀалаташ долуш книга арахецча иза а чам болуш, там болуш ца хуьлу. Цундела гӀалаташ ницкъ ма-кхоччу дӀадаха гӀерташ, тӀаккха вайн халкъана, вайн гӀиллакх-оьздангалла кхиорехь, истори йовзийтарехь, дин чӀагӀдарехь, иштта бехал тоьлла хеташ йолу хьалха уьш арахоьцуш, иштта болх бан дӀаболийна оха, цундела цуьнан эвсаралла а, жигаралла а хӀокху шарахь къаьсттина лакхара ю стохкашалла а. ТӀаккха иштта тхан и коьрта Ӏалашо хӀун ю, вай халкъана оьшуш литература юха арахоьцуш, хьалхалера яздархой, масала, Ашаев Халид хуьлийла, и Мамакаев Мухьаммад хуьлийла, иштта кхин Гадаев Мухьаммад-Салахь хуьлийла, уьш кхечерий а говзарш а, уьш алсам арахецар. Цу тӀехула тӀе коьртаниг хӀун ду тхан, нохчийн матта арахоьцуш ерш а, уьш алсам хилийта. ТӀаккха оьрсийн матта арахоьцуш, оьрсийн матта яздеш берш бу кхин вай. ТӀаккха иштта къоначеран терго яр, тидам бар, иштта и болх бу оха дӀахьош берг. Хьалим, тӀаьххьарчу хенахь нохчийн литературехь а, тӀаккха хьуна хетарехь, къеггина дика йолу произведенеш, романаш я байташ хуьлу, уьш муьлханаш ю, царах лаьцна хӀун эр дара? ХӀокху шина шарахь, кхаа шарахь аьлча, тӀаьххьарчу хенахь ас билгалйоккхур яра уггар хьалха Байсагуров Супьяна «Туьра ӀиндагӀехь» боху роман. Цул хьалха цо арахийцира «Тайна Бийболат» аьлла роман. И роман, бакъдерг дийцича, тидамца йисира, цхьацца чохь и хиламаш дӀабоьлхуш, лахьа таханлерчу дийнахь и цо шолгӀа роман арахийцира, кхеташ ма-хиллара, «Тайна Бийболат», иза вай хьалха Кавказе тӀом болчу хенахь хилла вайн нохчийн баьчча тхьам ду. ХӀара шолгӀа книги тӀехь «Туьра ӀиндагӀехь» вуьйцуш верг Бейбарс ву. Бейбарс исторехь вевзаш волуш, тӀаккха Мисрахь а, Шемахь а, тӀаккха паччахь хилла а волуш, тӀаккха мамлюкаш олуш хилла, йийсархойх тӀемалой а беш, уьш дӀахӀиттош хилла-кх, хӀетахь малхбалехьа, юххера малхбалехьа пачхьалкхашкахь а, цул дехьа а. Ткъа Бейбарс и нохчо хилла бохуш, иштта цхьа дукха дийцарш ду, тӀаккха казахаша шайн ву боху, царна фильм яьккхина цунах лаьцна, тӀаккха гуьржаша шайн ву боху, кхечара боху, делахь Ӏаьрбийн маттахь яздина цхьа тептар карийна, эс тӀехь нохчи ву бохуш дуьйцу. Цундела авторо а исторический сурт хӀоттош, шен бакъо йолу дела. Бакъо йолу дела сурт хӀоттош, и нохчо хила агӀо, хила тарло агӀо гайтан а гойтуш, Ӏалам чӀогӀа дика яздина. Уггар тоьлла говзар и хета суна. ХӀокху шарахь стохка араяьллачарна юкъахь. ТӀаккха дика стихаш араяьхира оха, масала, Хатуев Ӏабдулхьамид, Дала гечдойла цунна, уьш чӀогӀа оьшуш яра берийн байташ баккхийчеран, тӀаккха цуьнан поэзи йийца оьшуш дац, цуьнан и лаккхара мах хадош дика ю алар бен. Иштта Цуруев Шерипа арахийцира шен голара стихаш тӀехь, байташ тӀехь йолуш. Иза керла байташ ю, цу тӀехь хьалаенаш ю, но дика къаста а йина ша, шена дика хеташ ерш, ешархоша къобалъеш ерш вовшахтоьхна, цо иштта уьш арахецна. Иштта Арсанукаев Муса дийцар голара арахийцира, нохчийн маттахь хийцира, цхьа кхочур оьрсийн маттахь хийцира. ТӀаккха къоначарна юкъара голара арахецна къоначеран. ТӀаккха хӀошара, Дала мукъалахь, уггар вайн нохчийн тоьлла къона яздархой Арсалиева Люба а, Халикова Асет а, Хаюри Инга а, тӀаккха кхечерий иштта арахеца тӀедогӀучу шарахь, тӀаккха дагалаьцна ду тхо, Дала мукъалахь, кхочушдийр долуш ду оха. Иштта иза цӀераш яхьа, иза йоӀ суна цӀе яккха луур дара, Кагерманов Докки, цо Ӏалашонца чӀогӀа дика болх бина, вайн журналистике къано ала мегар ду-кх иза, тӀаккха юха Магомаев Салавдин книга, тӀаккха Усманов Ӏаьрби «Дийна ву юха» боху роман, иза Ӏаламат дика яздина хӀума ю, хӀокху хӀинца-хӀинца дӀабахана хиламаш, тӀеман-заман йийцарехь, иза тӀехь дика кхиаме кхаьчна ю автор. Хьалим, хьо тӀаккха вайна ма-хаъара литературин критик хилла а ца Ӏаш, дика яздархо, тӀаккха дика поэт ву, тӀаккха ахь хьайн поэзехь гойтуш коьрта тематика муьлханиг ю теша? Ахьа литературин критик алар, иза тхов суна, поэт ву алар, иза дуьззина нийса дац, хӀунда аьлча аса язъяхь шарахь цхьаъ-шиъ бен яз ца йо уьш, тӀаккха иштта цхьа лапа олий цхьа, и тӀедогӀу хӀума ду я, иштта охьахиъча язйо аса, нах со поэт аса ала лерина а вац, делахь а сан поэзи шайн хазахета олуш берш бу, цхьа бӀаьхьа со язъян хир ю аса, уьш шайн дика хета олуш берш бу. Сан коьрта тематика иза адамийн юкъаметтигаш я, тӀаккха хӀокху дахаран маьӀне я, тӀаккха даймахка, тӀаккха вай махках дахар я, иштта нана, иштта уьш ду, тӀаккха аса къона волчарна яздина йолу и цхьацца аса юха тоеш, уьш цхьа безаман лирика а ю, и къаьсттина чӀогӀа кегийрхошна дукха езаш ю иза. Иштта къахьоьгу аса, делахь а суна со поэт ву алар аса нийса дац бохург дац аса бохуш дерг, вуьшта суна со я литература таллархо, литература критик хета суна со я. Прозехь аса язъяхь, прозехь сан дийцарш ду дукха яздина, очеркаш ю, таханлера дийнахь роман тӀехь болх беш ву со тӀаккха, Дала мукъалахь. Сан шен кхаа баттахь Делан гӀоьнца чекхвала дагахь ву цу тӀера, Дала. Цу тӀехь сайн и коьрта Ӏалашо сайн дахарехь хӀоттийча санна, эццу тӀевирзина аса балхана, хӀунда аьлча и дӀайоллучу хенахь иштта дацара сайн тӀаьхьа-тӀаьхьа аса хиламаш юкъа мел воьду, исторический ю сайн роман. ТӀаккха кхин дуй, аса шовкъе вохуьйту-кх цо, хьан турпалхо шаьш дӀасаийза воккху дуй, хьуна дага ца деанарг дага а даийча, язъечу хенахь. Хьалим, вайна ма-хаъара, хӀокху 2023-гӀа шарахь вай республикан куьйгалхо а волу, вай мехкан дас Кадыров Рамзан-Хьаьжас дӀакхайкхийна къовсам бара нохчийн меттан говзанча аьлла. ТӀаккха цу къовсаме ахь толам баьккхина, Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха цу къовсамехь дакъа лацарх, тӀаккха ахь толам баьккхича хилла йолу хьайн дог-ойланах лаьцна иштта довзийта вайна. Уггар хьалха аса конкурсах хетарг эр ду аса, Дела реза хила, и гӀуллакх дӀа а долийна. ХӀара шо нохчийн меттан шо аьлла дӀа а кхайкхийна, юха и тайпа къовсам юкъа а баьккхина, дӀадолийна вай мехкан дена. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь хьан толамхо ву аьлла иштта цӀе дӀаяхна аса, тӀаккха юха дозанал арахьара а, тӀаккха вай чуьра а, тӀаккха вай Россин регионашкара а соьга дукха зӀене а буьйлу. ТӀаккха юха цара массара а Дала хазахийтира шайна оцу кепара нохчийн меттан терго еш куьйгалхой хилар, тӀаккха шун гӀо деш хилар. ТӀаккха нохчийн меттан хьалха я кхидолу меттанаш санна, кхераме беана мур бу хӀара тӀаккха. ТӀаккха эшамаш а хуьлу, тӀаккха юха интернет гӀирсаш юкъабовларца тӀеӀаткъам бахьанехь йоьшуш берш кӀезиг хуьлу. Делахь а, коьртехь болчара тӀаккха и гӀуллакх дӀахьош хилча, тӀаккха цара шайна терго еш хилча, тӀаккха юха тӀаьхьа болчара болх дӀахьо. ТӀаккха суна схьахетарехь, и конкурсан маьӀна хӀун ду аьлча, доккха маьӀна ду цуьнан, кхин а иза тӀедогӀучу шарахь тӀаккха кхин и тайпа меттиг юкъа баха. Лаам, дог-ойла кхоьллина-кх, кегийрхой кхоьллина, баккхийчий кхоьллина. ХӀинца шу санна къоначара соьга зӀене а буьйлуш, нохчийн мотт Ӏамар аса хӀун дан деза, хӀара хӀун дан деза бохуш, иштта хеттарш а до соьга, тӀаккха баккъал со воккха говзанча ву моьттуш дуй. ТӀаккха цигахь дакъа лоцуш, ахьа алар дика, толам баккха хьакъ болуш дуккха а бара. Делахь рицкъаш хиларе терра, со чекхвелира. ТӀаккха суна нохчийн мотт хаьа боху дозалла дара айса, и суна нийса ца хета, хӀунда аьлча нохчийн мотт, со нохчи вац, суна хаа безаш бу. ХӀоранна хаа безаш бу. ТӀаккха ша нохчо ву бохуш, нохчийн мотт нийса ах эбеш буьйцуш берш, уьш, церан и айп ду, и сакхт ду иза, хӀунда аьлча шен меттан маттахь къамел дан, шен меттан истори йовза, шен меттан литература йовза, культура йовза декхар ду. Иза муьлхха а къоман векал, хӀунда аьлча дӀасадаханчохь, дӀасаваханчохь, оьрсашчохь хуьлу, кхечу къаьмнашчохь хуьлийла, хьайн бийца турпалхой, хьайн йийца литература, хьайн йийца культура ца хилча, хьо а тӀаьхьарчу бахарехь тӀетташ хетало суна. ХӀунда аьлча со жима стаг волчу хенахь, тхан стройотряде догӀура, кхечахьа догӀура студенташ долчу хенахь. Иштта Гуьржийн махка кхечахьа, кхечахьа нисвелча, къаьсттина Гуьржийн чӀогӀа ду и хӀума, иштта шайн чӀогӀа дика агӀо хета суна, шайн яздархой, шайн Ӏилманчаш, уьш бийцаре, охьахевшинчу бийцаре бо церан уьш. Уггар чӀогӀа цаьрга го суна и ду. ТӀаккха суна церах бӀаьрг бузу, хӀунда аьлча шайн къоман дерриге, шайн къоман дӀадаханарг, хиндерг, дерриге цуьнан ойла еш бу уьш тӀаккха. ТӀаккха хӀинца охьахиъча Гуьржичо, масала, со нисвелла иштта царна юкъахь, со свой вара, цхьа нохчи вара, со Лармаза нисвеллера Кутаисехь. Йо, иштта цо охьахевшина гуьржий дуккха бара, цо тӀаккха йо цхьа цӀе яьккхина, цуьнга «Прочитай гостю Шота Руставели», элира. ТӀаккха йо, «На каком языке хочешь?» элира тӀаккха. Аса элира, конечно, на грузинском, на русском я читаю, просто послушаю мелодию там вашего языка, тӀаккха йо, ещё ритм, тӀаккха поэзии Руставели аьлча, тӀаккха йийцина накъостий тӀаккха. ТӀаккха цхьа пхи минот йийцина цо, тӀаккха гуттар дуй, куьйга ишарций, кхечаьрций аз тодеш. Я ешна ваьлча, аса накъосташка бахара, мила ву хаьа хьуна баха, тӀаккха соьга йоьшуш фиг. Ца хаьа суна баха аса. ХӀара бошмаш ларъеш, терго еш ву хӀара баха, стоьмийн бошмаш ларъеш баха. Аса баха тӀаккха, да, иштта. Хьажа, иштта долуш шахь тӀаккха йо хӀинца дешна вац ша, поэзи бала бу-кх цуьнан аьлча, шайн эхь ду бахара цара дуй, Руставели. Хууш ца хилча дуй, Руставели поэми дера. Мел могӀанаш хууш ца хилча, кхин бо поэташ бевзаш ца хилча бахара цара дуй, иштта цхьа тоьлла поэташ буй. И хӀун ду, шен халкъан цӀе айар ду, сий айар ду иза. ТӀаккха со гена ваьлла вуьту иза тӀера, цундела аса хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, нохчичо шен мотт хаьа бохуш дозалла ца веза. Шен нохчийн мотт ца хаьа аьлла, цуьнан ойла а йина, нохчийн мотт тӀеверза веза. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь кегийрхошца къаьстина, тӀаккха со дӀасаваьллийла ву со, суна тахана машен тӀехь, тӀаккха маршрутки тӀехь кхечахьа кегийчу бераша шайн наношка оьрсийн мотт буьйцу. И нанош товш дуьхьал бистхуьлу уьш царна дуй тӀаккха йо. Церан бийцаш хазахета, вовшах буьйцуш берш бу наной иштта. ТӀаккха айса цига толам баьккхича, сан ойла хилла ойла, сайн ницкъ зийкъа аса тӀаккха йо. ТӀаккха сайн хӀун хаьа а, яхь иштта, сайн тӀехьа девза сан, и ойла а хилира сан цигахьа. ТӀаккха, йо, тӀаккха суна хӀун ала лаьа кхузахьа, и вайн ненан мотт, и хаарх дозалла ца деш, мелла а кӀорге и бовзар, безар, тӀаккха нохчичун хӀоранна декхар ду иза. Хьалим, тахана нохчийн мотт Ӏалашбарехьа уггаре коьртаниг хӀун ду аьлла хета хьуна? Мел дукха дуьйцуш ду иза, студент волчу хенахь со нохчийн маттаца бала кхолабелча, школехь волчарна дуьйцуш дара иза, хьалха вай арадахале школаш нохчийн маттахь хилла. И лахара классаш, лахара классашкахь дешна, масала, тхан да вара, хӀетахь даккха йогӀу, цо нохчийн маттахь литература чӀогӀа ешара, цо Ӏаьрбийн маттахь графика йолуш дешнера иза, латинийн графика йолуш дешнера иза, кириллица йолчу хенахь тӀаккха а дешнера цо, иза кхаа маттахь дукха шайна деша хаьара цунна, тӀаккха исбаьхьа литература чӀогӀа йоьшуш вара иза. ТӀаккха вайн тахана цуьнца къамел ваьлча, со цецваккхара, со цхьа цунаш тӀехь ду, я нохчийн литература йовзарехь, я истори йовзарехь, аса нохчийн маттахь книга ечу, уггар хьалха цо еша яра иза, иштта дара цуьнан, тӀаккха кхин бара и цуьнца бала болуш тӀаккха нах. ТӀаккха шен мотт марзбарехь, мотт массаьрга бийцийтарехь, суна уггар коьрта хеташ дерг хӀун ду, уггар хьалха юьхьанцара классаш, йоьалгӀа класс, пхоьалгӀа класс кхаччалц елахь, иштта нохчийн маттахь хиларо вайн мотт кхиор бу, берийн кхетам лакха боккхур бу. кхин метташ Ӏаморехь. Ас ца боху, и Ӏилманчаша ма боху, и зеделлачара боху, и, тӀаккха шен мотт хууш волчунна кхин мотт Ӏалам дика атта а Ӏема боху, къамел дан а хаьа боху, тӀаккха кхечу маттахь. ТӀаккха, масала, хӀинца гуьржичо я азерчо цхьамма тӀехь йогӀу и гӀазкхийн мотт буьйцучу хенахь хьая, и мотт кегбеш бийцахь а, чулацаме къамел до царна ладогӀа дог доуьйтуш. Масала, Дагестанера хьехамча, масала, цара къамел дечу хенахь цецвала Ӏа со. Вайн бу дика хьехамча, нохчийн матта хьехамча дуй. Аса мах кӀоргера Ӏилма долу стаг билгало хуьлу кхунна къамел дечу, цо дуьззина тӀе а лаца хьоьга хьалоцахь. Ткъа вай чохь, масала, Ӏелам нах, кегий нах, эр ду ас. Уьш Делан хетар алсам болуш бу, цара нохчийн мотт хууш верг а, ца хууш верг а билгало волу. Цара къамел дечу хенахь, цара хьехам бечу хенахь, чӀогӀа хьехам беш, суна билгалваьлла а ву кхо-виъ дуй. ТӀаккха и мотт хууш воцчо, тӀаккха хьо кхета ца ло цуьнга нохчийн маттахь. Цундела нохчийн мотт массо а тӀегӀанехь Ӏамо безаш бу. Дин Ӏилманехь Ӏамо безаш бу, нагахь санна нохчашна хьехам бан иза молла хила волуш велахь дуй. ТӀаккха хӀокху чохь и шен деша а деш, кхечахьа молла хила аьлла доьшуш ма бац, цунна кегий нах бу я Египтехь бел кхеча, цундела нохчийн мотт уггар хьалха а безаш бу царна. ТӀаккха вайн молла хир волуш ву, Дала мукъ лахь, вайн Ӏелам стаг хир волуш ву и Дагестанера. Шера санна, жайнаш ара а хоьцуш хилла, жайнаш яздеш. ХӀинца суна яхь ю кхин сан, тӀаккха йогӀу. Цундела суна лаьа кхин Дагестанехь санна, масала хӀунда аьлла, цара дуккха арахоьцу, хьуна хаьа ду, уьш дуккха болх, белхаш беш бу уьш, массо а кепа дошамаш цара арахоьцу, тӀаккха жайнаш цара арахоьцу, яздой. ТӀаккха уггар хьалха и школа нохчийн матте яккхарий, тӀаккха хӀора кӀошташкахь, аса ойла йина, хӀора кӀошташкахь цхьаъ мо а леррина цу балхана нохчийн мотт Ӏаморна цхьацца школа хӀора районехь хьайиллаш ду я, специальный школа ду я. Къаьсттина нохчийн меттан тидам бохуьйтуш. Нохчийн тидам бохуьйтуш. Кхин меттан шайн тидам Ӏамор бу, кхин Ӏилманаш Ӏамор, но къаьсттина нохчийн маттана тӀе Ӏалашо ерзийна. ТӀаккха боккха гӀуллакх хир дара цунах ду я. ТӀаккха хьехархой кечбарехь, масала, нохчийн меттан хьехархой кечбарехь. Цигахь Ӏаламат чӀогӀа оьшуш ду нохчийн мотт цара дика бийцар, нийса бийцар. Тхо кегий долчу хенахь, тхо кегий нах долчу хенахь, вайн нохчийн пачхьалкхан университет яра, нохч-гӀалгӀайн университет яра и. ХӀетахь Ӏаламат чӀогӀа леррина Ӏамабора нохчийн мотт тхуна. Совет Ӏедало замера хьуна. Дика говзанчаш бовлара хӀетахь. Ткъа тӀаьхьа, тӀаьхьалерчу хенахь со школашка а нисло, цхьацца кхеташка а нисло со. Со наггахь бен ца нисло кегий къоначу хьехархошна юкъахь дика нохчийн мотт буьйцуш. ТӀаккха хӀинца иза конкурсехь къовсамехь дакъа лоцуш, финале бевлларш. 50 шерал лакхарнаш бара берриге а. Къонаш бацара? Къонаш бацара. ТӀаккха и бохург хӀун ду, масала, 40 шо хилар, 45 шо хилар, 30 шо, 25 шо, 6 шо хилар хуьлу, хуьлуш верг хуьлу. Иза агӀор тидам тӀе бахийта лаара суна. И нохчийн мотт хьехархой кечбарехь, нохчийн мотт. ХӀунда аьлча уггар хьалха мотт кхиош берш яздархой бу. Яздархой баций, мотт леш бу. Яздархоша и книгаш язъеш, тӀаккха и мотт самса боккху цара иза, бала ца балуьйтуш, цхьа метта ца латтуьйту цара. Ткъа и ешархой беза вайна, и хьехархой беза вайна. Цундела хьехархоша кечбеш бу дешархой. Уггар хьалха яздархой, тӀаккха хьехархой, тӀаккха дай-наной яхьъе бахара. ХӀунда аьлча со школашкахь хьехха ас, Шелланехь хьехха ас школехь. Сан дешархой оьрсий бара, гӀункий бара, тӀаккха ногӀий бара, кхечу къаьмнийн бара, бес-бесара къаьмнаш дара цигахь Ӏаш. Аса 9 шера хьехара ас цигахь, тӀом баьлла, шолгӀа тӀом болабеллачул тӀаьхьа. Эццахь араваьлла со, болабалле аравелла со, хӀусамаш йохьу дуй. Цигахь, валлахь, Адам, цхьаллиг цхьа оьрсичо, ногӀичо, я жуьгтичо, я цыганаш бара цигахь, церан молдаванаш бара цигахь. Хой, веза, церан бераш дара сан везаш. Шайн бераш нохчийн мотт ма хьеха ца аьлла цуьнга. Ткъа нохчийн наной буй, хӀокхарна оьшуш бац аьлла, чӀогӀа дагах кхета новкъа а дара и хӀунда. Цундела вай и мотт хаа беза боху кхетам даг чу биллина, Иорданехь болчу нохчашна санна. Масала, Иорданехь цигахь гергарлонаш ду сан, цара цхьацца яздина цхьацца хӀуманаш, тӀаккха цхьацца тӀехь видеороликаш йоуьйту. Йоккха кегий бераш ду. Ахь нохчийн мотт ма дика буьйцу боху цуьнга тӀаккха цхьамма. Тхуна цӀахь етта нохчийн мотт ца бийцича. ТӀаккха цӀахь оха Ӏаьрбийн мотт бийцича, ингалс мотт бийцича, тхуна ца магуьйту боху. 6-7 шо кхаьчча бер ду иза, кхетий. Ткъа вайн цӀахь Иштта тишдира, царах эхь ма хета. ХӀоккхул аьттонаш бина вайна. Бина, царах эхь, йоцу оха тӀе Дала белла мотт ма бу вайна. Уггар хьалха и, тӀаккха вайн дайша хӀинца ларбеш хьабеа мотт ма бу, вайн истори хьаьжча, къина воьлхура вайн истори. Даим эшамаш хилла, даим тӀемаш хилла, даим кхин бохамаш хилла, махках тӀехь схьадалийна, дӀадалийна. ТӀаккха а и мотт биц ца беш, дӀа ца тосуш, вайн заманахь хьабеана вайн дай-наноша иза. ТӀаккха вай царна хьалха а, Далла хьалха а хотӀа а хуьлу вай, царна хьалха бехке а хуьлу кхой тӀе. Шеко яц, да. Хьалим, ахь нохчийн литературехь къахьоьгу дуккха хан юй хаьа вайна. ТӀаккха шу кегий долуш хенахь нохчийн меттан тидам муха бу хетара техьа, я хӀинца атта ду техьа, я цу хенахь хала хилла техьа, цунах лаьцна хьахаде вайна. Со жима стаг вара, университет чекхъяьккхина, тхан йоьдучу школе воьдуш, ЯлхагӀ-Махкара ву со, Курчалой районера, хӀинца хьалха Нажи-Юрт район яра иза. ТӀаккха нохчийн мотт хьоьхур бу ас аьлла, иштта дог оьхуш вахана вара. ТӀаккха бакъдерг аьлча, дуьххьара хало дара, Ӏемина воцуш дуй. Амма бакъду, аса хӀетахьлерчунна дуьстича, таханлерчунна дуьстича, дуккха а башхалла ю, хӀетахь тидам а ешархой дукха бара. Ӏедало иза юьстах тоьттуш боршшехь, бала бара нохчийн матца. Нохчийн мотт хьоьхуш болу хьехархой дукха берш, уьш физрукаш, кхин берш, кхин берш хилар, цхьамма оьцуьнан бала бозуш хьакха урокаш ялархьама дуй. ТӀаккха гергарлонашца баьхкинехь, цхьамма балха баьхкинаш буй цара. ХӀетте а нохчийн маттахь и урок хилча, доккха ловзар самукъа хилар, например, берийн. ХӀинца со хьоьхуш волчу хенахь, ЯлхагӀ-Махка школе хьоьхуш волчу хенахь, суна со уроке со тӀаьхьа висчи, я цхьа гӀуллакхна висчи, бераш схьадаьхкина меттиг нислора, хьо уроке ца вогӀу лаьррина, уроке ладогӀа веана ма ву со, олий. ВаллахӀи, масала, тхан гондахь ерзачкара интернатера бераш хилар, кхечара тхо долчу доьшуш. ЯлхагӀ-Махка интернат йолу школа яра. Цигара бераш да. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хала хета-кх да йо, матта. Ткъа вай хӀинца оццул таронаш, аьттонаш беш, дехарш деш, хьехамаш беш, ненан мотт дӀа ма тасалаш бохуш лаьтташ дуй. Кегийрхой ладоьгӀча, церан мотт хӀинца къен бу чӀогӀа. Къен бу бохург хӀун ду? ХӀинца уьш интернет гӀирс чохь бу даима. ТӀаккха церан терминаш, церан цӀераш йохамаш, гаджет, цхьанаг, аса хьалха цара дуьйцуш ду, со кхета а ца хета церан. ТӀаккха и церан бехк ца лору. Масала, со, масала, дӀадийца цаьрга волавелча, иштта гота охуш вара со, тӀаккха баьрчаш лоцуш вара со, гурме хӀоттийна хьенех вара, тӀаккха йогӀу, тӀаккха дуьхьалоцехь кхин вара, тӀаккха йогӀу, дукъ лардеш кхин вара, тӀаккха йогӀу бохуш ду, аса пха тоьду, тӀаккха хьалха а даьлла, тӀаккха йогӀу, хӀун йогӀу, минех дина, тӀаккха йогӀу, и гурма чӀог дӀахьаьвза, схьаьвза, хабар дийца ву, кхетар ма бац, буй. ХӀунда ца кхета уьш, царна гина бац и гӀирс. Говра гӀирс царна гина бац, напха гаьллаш хӀун ю царна ца хаьа, луьйта хӀун ду ца хаьа, нуьйр хӀун ю ца хаьа, нуьйр хӀоъ хӀун ю ца хаьа, гӀонжагӀе хӀун ю ца хаьа, тӀаккха кхин. Цара и, уьш кхетар бара цунна, и цара ца лелийна и хӀумаш, гӀирс. Ткъа аса нох лелийна, кхин ерг лелийна, тхо кегий долчу хенахь. Цундела суна хаьа и мотт буй. ТӀаккха кегийрхошна бехк бела гӀерташ вац, ца хаьа аьлла дуй. ТӀаккха царна хуур дара литература евзаш уьш белахь, езаш белахьара. Езаро бен уьш кхетор бац, тӀаьхьакхиор бац нохчийн маттана, цхьана а маттана. Нохчийн мотт шарбан лууш волу верг вуй, цо нохчийн мотт мелла а алсам еша езаш ю. ТӀаккха Ӏема нийса язъян Ӏема. Ахь бакъонаш Ӏамий, ахь вахьа хӀара хилла, важа хилла, ахь йо. Чаккхенахь ахар ца тӀе кхета, ахь йо, ухаржа на кхета бохуш дуй. Эцо Ӏамош бац нохчийн мотт дуй. Иза теори ю, ткъа практика ахь ешина, хьуна дагахь Ӏемакъ дешнаш дуй, уже хьайн зрительный память олу хӀума дуй, и бӀаьрса эс ду, и ду иза. Хьалим, вай передачина лерина йолу хан хӀинца ерза герга ю, тӀаккха вай передача ерзош вай Ӏадат хилла схьадогӀуш ду иштта вай махкоша кхайкхам бойтуш. ТӀаккха вай махкоша кхайкхам беш иштта хӀун эр дара ахь, хӀун аьлла кхайкхам бийр бара ахь? Вай махкошка таханлерчу дийнахь тӀом бац вайна, беш ницкъ бац вайна, арахьа беш тӀаьхьа тӀом бац вайна, тӀаккха хӀара республика, Нохчийн республика аьлла дуьненахь хӀара цхьаъ бен яц хӀара цӀе йолуш. ТӀаккха Нохчийн Даймохк газета, иза дуьненахь цхьаъ бен а дац. Орг журнал, иза цхьаъ бен а дац, стела Ӏад уьш шен. ТӀаккха вайн цӀе ларйовр ю, вайн ненан мотт вайна ца хаахь, вай и бицбахь. ТӀаккха вайн мехкадас Рамзана элира-кх цхьана передачехь, имма, цхьа цӀех шо хьалха ду иза, иза дӀахӀоьттина хан яра, цхьа ши шо даьлча иштта. Цо элира-кх, хӀара нохчийн мотт аша буьйцуш ца хилча, хӀара республика хьанна еш ю вай? ХӀара дохкуш долу некъаш, ешло, гӀишлош, хӀорш нохчашна аьлла еш ма ю хӀара. Вай мотт бицбина дӀадолахь, нохчийн республика вай цӀе дӀаер ю, хӀара хьанна юьтур ю вай бах, нохчалла дӀадер ду бах цо. Цундела дехьа даккха бехкам белла хьовсархой, суна шун бехк бела гӀерташ вац со, ас иштта аларна, шен ненан мотт Ӏамарий, безарий, и ду-кх вай уггар хьалха коьрта декхар. ТӀаккха шен мохк а, шен мотт безаш, шен истори езаш долу халкъ иза даима хьекъална, кхетамна, кхиарна хьалха хилла ду-кх даима. Шун Дала аьтто бойла, Дала диканехь цхьаьнатохийла. Амин. Дела реза хуьлда, Хьалим, Дала диканца бекхам бойла тахана вай передачехь дакъалацарна, тӀаккха хьоьга ладогӀанчо вай кхоччуш пайда эцна хир бу аьлла вай дог тешна ду, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла къовсамехь, нохчийн меттан говзанча цӀе йолчу къовсамехь толам баьккхина хилар, тӀаккха тхуна а боккха юьхькӀам бу иза, Дала кхиамашкахь сов воккхийла. Дела реза хуьлда, шун Дала аьтто бойла. Лераме махкахой, кху тӀехь ерзий вай «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош вара Арипханов Адам. Дагадоккху ас, вай долчу студехь хьошалгӀа вара Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъашхо, Нохчийн Республикин литературин критик, поэт, яздархо волу Бурчаев Хьалим. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.